Wasya wa Mũĩmi. Mwana mũsyaĩĩsya, nĩkwatie wĩ sawa, nĩtawa Steven Mwema, twĩ kũũ kwa Kusenga Farm, J Kusenga. Nĩ J Kusenga J Farm. Kusenga Farm, na twĩneena na Dennis Mũtũa, na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩthĩa twĩneenea maũndũ ma mũthanga, ũndũ ũtonya ũsũvĩa mũthanga waku nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwonenga yield kana ngetha ĩla yaĩlĩte. Nĩtawa Steven Mwema, kalivu, wĩ mũseo? Ĩĩ, mũseo vyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Dennis Mũtũa. Ĩĩ, Dennis Mũtũa. Wa kuma Kusenga Farm. Kuma Kusenga Farm. Ũmũnthĩ nĩ ndani ya farm, ĩĩ. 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 Ũmũnthĩ ndũũtũtetheesya kũmanya maũndũ ma mũthanga. Ĩĩ. Na twenda kwambĩĩa na kũmanya kwĩ mĩthanga kĩvathũkany'o yĩva na yĩva. Nũndũ wĩw'a mũthanga ũũ waku tũw'a no ũkethĩa kũũ kwaku na kũla kũngĩ mĩthanga nĩ tofauti. Ĩĩ. Twambe kũ understand kwĩ mĩthanga yĩva? Mĩthanga nĩ tofauti. Ila nĩsĩ oyu so far nĩ mĩthanga ĩna. No ila twasomaa sukulu, twĩ ala mesĩlĩte sukulu. Ve mũthanga wĩtawa loam soil. Okay. Ve mũthanga wĩtawa clay soil. Ĩĩ. Ve mũthanga wĩtawa sand soil. Okay. Na ve mũthanga wĩtawa silt soil. Ĩĩ. Ĩĩ. Twambĩĩe vaa kwa sand soil. Sand soil, ĩĩ. Ũsu nĩ wĩva? Mũthanga ũũ wĩtawa sand soil no ũndũ ũmwe, ũndũ lũka nzeo mũno no ũndũ ũmwe wa kĩthangathĩ. Kĩla kya ũsĩnĩ? Ĩĩ, kĩla kya ũsĩnĩ. Kĩla kya kwaka? Ĩĩ. Okay. Wĩsaa ĩthĩa mĩthanga yu ta wa ĩngalĩ ya Mombasa nĩu. Wĩsaa ĩthĩa mĩthanga mbingĩ ku nĩ ĩsu yĩtawa kyaũ? Sand soil. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mĩthanga ĩsu nũmĩthĩaa eka ũsĩnĩ no yĩthĩe yĩ mũũndanĩ kwa mũndũ, ũkethĩa ũsu nĩ mũũnda wake, na mũũnda ũsu wĩna kĩthangathĩ. Ĩĩ, mĩũnda yu ĩw'o nakwĩa ngalĩ ya kũndũ Mombasa, Kilifi, wĩthĩaa ĩthĩa mĩthanga mbingĩ ku nĩ ĩsu ya sand soil. Ĩĩ. Ĩyo ĩlĩu. I believe ona kũũ Kamba nĩwendaa ũkethĩa kũndũ kũngĩ mũthanga, lakini ũkethĩa ĩtinanĩ kũya mũũndanĩ ĩtheo nĩ kũndũ kwĩna kwĩna kĩthangathĩ kingĩ. Ĩĩ, kwanza Makueni. Ĩĩ, Makueni, yes. Makueni kwĩ kũndũ kwingĩ kwĩlĩu. Ĩĩ. Mũthanganĩ wethĩa kwanza wĩ vakuvĩ na ũsĩ, ĩĩ, wĩsaa ĩthĩa mĩthanga yoo mũũndanĩ ĩsu mbingĩ, ĩĩ, nĩ sand soil. Okay. Ĩĩ. In characteristics sya mũthanga ũsu, nĩ mũthanga ũilyĩ ata? Nĩ mũthanga ũilyĩ kĩthangathĩ vyũ. Ĩĩ. Example, wakwata nĩ mũthanga mũvũthũ vyũ. Ĩĩ. Kĩndũ kĩngĩ, ndwĩsa ũtembea mũthanganĩ ũsu kwĩekanĩte sua, ĩĩ, wĩna maaũ mathei. Okay. Nũndũ welovya vyũ maaũ asu maku. Ĩĩ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kana wĩkaa alĩ kĩw'ũ, ũvĩtasya kĩw'ũ alaka vyũ. Wĩsaa ĩthĩa ti ũla mũthanga wekĩa kĩw'ũ, ũtonya kĩw'ũ kĩtamba ũkwama. Wĩsaa ĩthĩa kĩw'ũ kĩkusu alaka vyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. So in terms of kũĩma, enda tũsisye wasye ĩũlũ wa kũvyũva, na ĩũlũ wa kũvĩtya kĩw'ũ mĩtũkĩ, na kĩla kĩngĩ tũtonya ũsisya nĩ nutrients kana mbolea ĩla ĩkwendeka nĩ lĩu. Ĩĩ. Kĩndũ kĩu, mũthanga ũsu interact ata na syĩndũ isu? Twambĩe vaa kwa kũvyũva na ũĩmi. Ĩĩ, na ũĩmi. Ũtonya kũ affect ata? Ũtonya affect mĩtĩ yaku ũkesa ĩthĩa mũsyĩ, okay. Kĩndũ nĩte nĩnaneenea nĩ kana mũthanga ũsu wĩmbwaa wĩ weak in nutrients. Yani, kana ndwĩmbwaa na ũnou, ũnou wowote. So lazima wĩkĩe kyaũ? Ũnou. Wongele ũnou mũthanganĩ ũsu ĩkenda wĩmbwe na ũtonya kũnenga ũsyao wa kĩndũ kĩfulani. Okay. Ũtekĩte ũnou, wĩsaa ĩthĩa production ya mũũnda ũsu waku vai kĩndũ ũkwata. Wĩthaa mbolea yĩki ata, yĩkĩotheew'a na mĩtũkĩ yathi naku ĩtheo ĩ, kana ndwĩ naku, kana mbolea ĩthaa yendie va? Mbolea ĩtheeasw'a mĩtũkĩ. Na yu twasye wĩvanda sukuma. Sukuma nĩwĩsĩ mĩi yayo nĩ nguvĩ ĩ vaũlũ. So ndĩvikĩa kyaũ, vala lĩu wĩ. Ĩĩ. Lakini mĩtunda nĩvikĩaa nũndũ watheesya ũndũ kĩw'ũ kĩtheete, nũndũ ona kĩw'ũ kĩmbwaa na nutrients. Ũndũ kĩw'ũ kĩtheete, iw'o kyaũ nutrients imbwaa sitaĩtwe nthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou nũvyũvaa. Na kĩu nũvyũvaa mũno. Nĩkĩtonya ũvĩvya mĩmea? Mĩi. Ĩĩ, nĩyaĩle ũvĩvya. Kwanza mĩi yaku yĩ vaa ũlũ, ta ila fibrous roots, ila twasya nĩ tũla tũmĩli twĩ vaa ũlũ. Icio sya mbemba ũu. Ĩĩ, yaĩle ũvĩvya mĩi yaku, ũkesa ĩthĩa ngetha yaku ti nzeo. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ mbolea ndĩkwĩtha naw'o. Ĩĩ, mbolea ndĩkwĩmbwa. Na kĩw'ũ kĩtheea mĩtũkĩ. Ĩĩ. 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 Tũtonya correct ata? Twasye, for example, twenda kũĩma mũũnda witũ wĩna sand soil, nũsu wa kĩthangathĩ. Ĩĩ. Ve ũndũ tũtonya kwĩka ũketha nĩtwaĩma? Ĩĩ, ve ũndũ tũtonya ĩka. Kĩndũ kya mbee no twose mũthanga wĩtawa clay soil. Clay soil ĩmbwa ĩ dark kana kyaũ? Ĩĩ. Ĩna ũtune. Ũtune. Ĩĩ. No kĩla andũ Akamba tũkĩtaa kĩtune. Ĩĩ. Ũkosa kĩtune ũkai ũkavulany'a mũũndanĩ waku na kyaũ? Na mũthanga ũsu, ĩĩ, wĩsaa ĩthĩa ĩwola syĩndũ isu. So, ũkosa mũthanga ũsu, kana ũkosa ũũ wa loam, ũũ wa loam nĩ ũla mwiũ vyũ, ĩĩ, ũla ũilyĩ ndovũũ, ũla, ĩĩ, wĩmbwaa ũilyĩ ta vũũ. Ũkosa ũkai ũkavulany'a na kyaũ? Ĩĩ. Na mũthanga ũsu waku wa kĩthangathĩ, wĩsaa ĩthĩa syĩndũ syaku isyoka nesa, Ĩĩ. Ĩwa wĩ correct. Ĩĩ. Nĩtwaelewa kĩu. Ĩĩ. Next, clay soil. Clay soil. Ũsu nĩ wĩva? Clay soil nĩ mĩthemba ĩlĩ. Ve clay soil ĩmbwaa yĩ na wiũ. Okay. Na ve clay soil yĩ ndune. Ĩĩ. Kĩla andũ masyaa kwitũ kwĩ kĩtune. Ĩĩ. So, ĩsu nĩ clay soil. Ĩsu nĩ ĩla mĩthanga ĩthaa ĩna kĩtoo kingĩ. Ĩĩ, ĩsu ĩmbwaa ĩna kĩtoo kingĩ. Ĩla ĩte kũte mindo mbua ũkesethĩa nĩ kavũthũ kĩtoo. Kavũthũ piũ, na kena kĩtoo kingĩ. No kwĩ mbua kethaa kailye ata? Kwĩ mbua kembwaa kakwatanĩte piũ kwanza ta ndaka. Ĩĩ, lakini ti ndaka ta mũthanga ũũ wĩtawa black cotton soil. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndaka ĩteno ya kambisu. Ĩĩ, ĩĩ. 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 Okay. Lakini bado no clay soil bado noyo yĩ mindo black cotton soil ĩsu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nũndũ nĩyo wĩsaa ĩthĩa, nĩyo nwĩsĩ nĩtilĩkangaa. Ĩĩ. So, ĩ clay soil wĩsaa ĩthĩa yĩ na mchao mĩthemba tofauti. Okay. Nũndũ no w'o ũtilĩkanga. Ĩĩ. Wĩsaa ĩthĩa mũthanga waku kona kwoma wethĩa kwĩna sua mbingĩ, ĩĩ, ũyona mũthanga ndũtilĩkanga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũsu nĩ ũla wĩtha wasya clay soil nĩ ĩla ĩthaa ĩna ũmũ mwiũ na ũngĩ mũtune. Mũtune, ĩĩ. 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 Na kũtilĩkanga ku kwa mũthanga ũsu, tasye wĩ mũndanĩ ũvandĩte mĩtĩ kana o mĩmea yaku kĩvathũkany'o, yĩna effect mũthanga ũtilĩkangĩte? Ĩĩ, yĩna effect mũno. Nũndũ twasye nũvandĩte mbemba. Mbemba, mũthanga waku ũkĩtaa watilĩka, ũkesa ĩthĩa midudu, twasye kĩla mũthanga wĩmbwaa na midudu. Midudu ĩsu ya exposiwa kwa kyaũ? Kwa sua. Ya exposiwa kwa sua, ndwĩsa ĩthĩa ve lĩu ĩkũsaũvasya. Kĩu kĩndũ kya mbee. Wethĩa lĩu ũsu ũsaũvasw'a, ndwĩsa ĩthĩa yeka ũsaũvw'a. Nũndũ yoneka ĩ sua na yaoawa ĩ sua. Okay. Kĩndũ kya kelĩ nĩ kana, ketha nĩ mbemba, mĩi nĩ ya exposiwa kwa sua. Ũkesa ĩthĩa yu vai kĩw'ũ. Ĩĩ. Kũu kĩw'ũ nĩkĩũthela alaka. Ĩĩ. Na kĩithela alaka, nakyo ndwĩsa ĩthĩa mbemba yaku ĩsyambĩĩsya ũma. Iw'o wona andũ asu mena mĩthanga mbatũkangu, mbemba syoo siũma tene vyũ. Nũndũ ĩkwavyũvaa, na ndwĩsa ĩthĩa mũthanga watũkanga, kĩw'ũ kĩikwatĩka alaka. So ndwĩsa ĩthĩa ĩkyekala mũno before, yani mĩmea yaku ĩyambĩĩsya ũma. Ĩĩ. Ĩĩ. Ve andũ masyaa, ethĩwa ũvandĩte ta mĩtunda, mũthanga ũsu waatũka, vau nĩvatonya ũlikĩla muutĩa, ũkathi ũvĩvya mũtĩ ũsu. Ĩĩ. Na tiw'o wonaa mũtĩ waku ndwambĩĩsya ũma. Ĩĩ. Kana tena nĩtumaa mũũnda waku ndwĩmbwa wĩ weak, ũkethĩa, nũndũ nĩ kamwalĩka kanene, ĩĩ, ũkethĩa tũmũdudu ta mũthwa, ĩĩ, nĩsya attractiwa. Sikoka sikaivaaya vala vaaya nthĩnĩ mĩinĩ yaku, syambĩĩsya ũya mĩi. Na syambĩĩsya ũya mĩi yaku ti ũu, mũtĩ waku ndwambĩĩsya ũvova kana wambĩĩsya ũma. Ĩĩ. Ĩĩ. Another thing nĩvatw'ĩkanaa maybe mbua yĩua kana wang'ithya, kĩw'ũ kyu nĩkĩtonya ũlika vu, kĩkalea ũthi kũla kwĩ mĩtĩ ĩla ĩngĩ kana kũtembe. Kĩkeka ũlika vu yĩimanĩ ĩsu kĩkathi kũya nthĩ vyũ vandũ kĩtatonya ũkwatĩka nĩ mĩmea. Ũsu nĩw'o, ũsu nĩw'o vyũ. Ĩĩ. Nĩw'o kwĩkĩkaa. Okay. Ĩĩ. So mũthanga wa clay wĩilye ata kwa ũĩmi? Mũthanga wa clay nĩ mũseo kwa ũĩmi. Lakini kwanza, ũũ mũtune wĩmbwaa wĩ mũseo vyũ. Ũsu ndwĩmbwaa na challenges mbingĩ. Lakini ũũ mwiũ, w'o wĩmbwaa na challenges. Nũndũ ũũ mwiũ, kwoma, nĩw'o wambĩĩsya ũtilĩkanga na ndwambĩĩsya ĩmbwa na challenges. Kana kwaua, wĩsaa ĩthĩa kĩw'ũ no kĩũlũ. Ũũ mũtune wĩthĩa kĩw'ũ ĩkĩũi alaka. Lakini ũũ mwiũ wĩsaa ĩthĩa kĩw'ũ kĩũi alaka, nĩkĩkala mũno. So ndwĩsaa ĩthĩa no ũtume mĩtĩ yaku ndĩowa bado. Waema ũsũvĩa. Kana waema ũseũvya tũmĩtalũ tũnini twa kĩw'ũ, kwĩkĩa kĩw'ũ kĩi. Ĩĩ. Ndwĩsa ĩthĩa mĩtĩ yaku nĩkũoa. So, lakini nĩ mũseo vyũ nũndũ wĩmbwaa na nutrients enough sya kyaũ, sya ũmũthanga. Ũkesa ĩthĩa wongela ũvũũ mũnini, indo nũkwata maseo maseo mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũthi, wĩ w'oka wĩ na nutrients sya kwenda kana no need kwĩ kwongela? No need kwongelwa. Okay. Nũndũ wongela, nĩw'o ũkwataa ĩla maseo maseo. Ĩĩ. Lakini waema ongela wĩsaa ĩthĩa wĩkwata tũnini tũnini. Okay. Ĩĩ. Mũthanga wa kĩthangathĩ twasya twongela clay, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa nĩ waseũva wa kũĩma. Ĩĩ. Ve mũthanga ũno wa clay tũtonya, ve ũndũ tũtonya kũ correct ũkesa ĩthĩa nĩ waseũva? Ĩĩ. Kwanza yu example, ũũ mũtune, ũũ mũtune no wongele vũũ. Ketha ndwongela vũũ, no wongele mũthanga ũũ wĩ ĩũlũ wĩtawa wa loam soil. Ĩĩ. Ũsu wĩmbwa wĩ complete vyũ, no wongele na ndwĩmbwa wĩ sawa. Okay. Kũu ũũ mũtune, lakini ũũ mwiũ, ũũ mwiũ wenda ũvulany'a na ũsu mũtune, kana ndũvulany'a na kyaũ, na clay, nĩwĩsĩ clay nĩtumaa mindo kana ũkĩthangathĩ, nĩtumaa kĩw'ũ kyaku kĩthi alaka. Ndwĩsa ĩthĩa, yu mũthanga ũũ mwiũ wĩmbwa na challenge, clay kĩĩ kiũ kĩna challenge kyakyo, nũndũ wĩsa ĩthĩa wooma, wĩsa ĩthĩa watw'ĩka tevia, ũkethĩa na kamwĩlĩ kũvĩta. Nĩ ti laisi. Ĩĩ. So wenda ũvulany'a na clay, kana ũkavulany'a na ũsu mũtune, kana ũkongela vũũ. Ikenda wĩthĩe kyaũ, mĩi nĩyakwata kyaũ space ya ũvĩta alaka. Na kĩw'ũ kyalika nesa alaka, ĩkyatheea alaka, andũ ĩthĩa mazao maku namo ĩmongeleka. Ĩĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩla kĩwetawa ĩũlũ wa mũthanga ũsu wa clay nĩ kana drainage ya kũtheesya kĩw'ũ. Ndwĩthaa wĩ mũseo, nũtonya kwĩkĩa kĩw'ũ kana kĩw'ũ kĩkatuma na vaa ĩũlũ. Nũndũ mũthanga wa sandy soil, kana mũthanga wa kĩthangathĩ, nũvĩtasya kĩw'ũ na mĩtũkĩ. No wose ũsu wa kĩthangathĩ, ũkavulany'a na ũsu wa clay, ũsu wa yũmba yu. Nĩta yũmba? Ĩĩ, yũmba. Ũsu wa yũmba, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ wa correct kĩndũ kĩĩ kya kwĩthĩa kĩw'ũ kĩũthea mĩtũkĩ. Wavulany'a ũkesĩthĩa yu nũlũmye kĩw'ũ, lakini pia kĩw'ũ kĩũlũma kũũ ĩũlũ, nĩ kĩũthea, drainage. Ndũvulany'a wĩ w'oka, waĩle ũvulany'a kĩndũ kĩngĩ kenda wĩthĩe no wongela ũnou wa mũũnda waku. So waĩle ũvulany'a clay kĩu, andũ ongela kyaũ ta kĩndũ ta loam soil. No ũkosa clay ti ũla wa yũmba yu ũkethĩa ndũvĩtye kĩw'ũ kĩkala vaa ĩũlũ. Na sandy soil wa kĩthangathĩ nũvĩtye kĩw'ũ. Ũkavulany'a isu ilĩ, nĩ kenda ũkethĩa nĩwamina ũseũvya mũthanga, alafu yu kuma vu ũyĩkĩa vũũ. Ĩĩ, no ũvulany'e yu kethĩa nĩwongela vũũ wĩ sawa. Kethĩa ndwongela vũũ ĩw'o nĩ kwĩa ndũkavulany'e wĩ w'oka peke yake. Ĩw'o ngwasya waĩle ũvulany'a ilĩ. Ũkavulany'a ũsu wa mindo sandy, na ĩndĩ ndũvulany'a ĩndĩ na clay. Na ĩndĩ ndwongela vũũ ĩndĩ. Okay. Ngewa ĩsu ya kana ĩla ũthũkũma na clay soil, wĩthĩa weta kĩw'ũ nĩkĩtonya ũlea ũtheea kĩkatuma no vaa ĩũlũ, nĩ kyaw'o? Ĩĩ, nĩ kyaw'o. Okay. Nĩ kyaw'o, nũndũ ndũleka, wĩmbwa ũkwatanĩte ũkesa ta thũmba, ũkesa ĩthĩa kĩw'ũ kĩũlika alaka. Ĩĩ. Kĩu kĩ affect ũĩmi ata? Kĩ affect mĩtĩ yaku na kĩndũ kĩmwe. Mĩtĩ ndĩendete kĩw'ũ kingĩ. Yendaa kĩw'ũ moderate, ũkethĩa kĩw'ũ nĩ enough. Lakini wĩsa ĩthĩa kwaua, kĩw'ũ kyu ĩkyekala mũno kĩteũi. Na yu kyekala mũno, mũtĩ ndwĩsa ĩthĩa ĩwanisye kĩw'ũ na ĩkĩendee na ũka kingĩ. Ndwĩsa ĩthĩa yu ĩkwatawa nĩ ũwau wĩtawa root rot. Ũkesa ĩthĩa mindo, mĩi yaku ĩyambĩsya oa nũndũ wa kĩw'ũ kingĩ. Kĩkilye vaa ĩũlũ. Ĩĩ. Okay. Na yambĩsya oa, ndwĩsa ĩthĩa nĩyekalĩ, yamina oa, ndwĩsa ĩthĩa mũtĩ waku ĩwambĩsya ũma. Ĩĩ, kuma ũlũ mbika nthĩ. Ana wĩ mũtĩ mũima, wele ũma na wĩ mũnene vyũ. Ĩĩ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ aeration, kũlika nzeve. Kũlika nzeve. Etha kĩw'ũ kyu nĩkĩũkwatwa vu, ũkesĩthĩa kĩĩsa ũthi na kyalũma vu, mũtĩ ũsu kũya nthĩ nũkwĩthwa ũtonya ũkwata nzeve ya kwĩana. Ndwĩmbwa ndũkwataa nzeve ya kwĩana. Ĩĩ, nĩkyo kĩtumi na waĩle ongela ta sand soil. Nĩ kenda ĩũtetheesye, wĩsa ĩthĩa nũkwata nzeve na kĩw'ũ kĩũi alaka mũno. Ĩĩ. Okay. Tũke kwa loam soil. Loam ĩsu nĩ kyaũ? Loam soil nĩ mũthanga ũla mwiũ. Ũla mwiũ. Mostly wa ii kũndũ kũũ kwilye ta kwĩna forest mbingĩ. Ũsu nĩw'o mũthanga ũkwataa mũno. Ũseo waw'o characters, wĩna characters mbingĩ. Kĩndũ kya mbee wĩmbwaa na vũũ. W'o wĩmbwaa wĩyanĩtye na ti lazima wongele vũũ. Kĩu kĩndũ kya mbee. Kĩndũ kya kelĩ, wĩmbwaa na kĩw'ũ kĩlikaa alaka, kĩitumanaa ta ũndũ clay, mũthanga wa clay ũtumanaa. Na kĩndũ kya katatũ, wĩsaa ĩthĩa mũthanga ũsu, na no ũndũ ũmwe ta wĩna, wĩmbwaa wĩna mixture ya mĩthanga ĩngĩ yonthe, lakini wĩna nutrients. So, wĩmbwaa ũvulanĩte w'onthe. Ĩĩ, ũkesa ĩthĩa mũtĩ waku ana wavanda ndwendee kĩa vũũ, wĩ sawa, nũgrow alaka vyũ. Okay. Kwa tũnenge characteristics, syĩndũ ila tũsisya nthĩnĩ wa ũĩmi, kĩndũ kya mbee nĩ drainage. Ĩĩ, drainage. Ũndũ kĩw'ũ kĩtonya ũtheea. Kĩndũ kya kelĩ nĩ aeration, ũndũ kĩtonya ũkwata nzeve. Ĩĩ, nĩ kũlika mũthanganĩ. Na kĩla kĩngĩ nĩ nutrients. Nutrients, ĩĩ. Na water retention. Nũndũ wa clay, wa sand twasye ndũlũmasya kĩw'ũ. Ĩĩ, ndũlũmasya. So, yu tũsisye ũsu wa loam, in terms of kĩndũ kya mbee drainage, ũndũ kĩw'ũ kyũtheea. Kĩla kĩngĩ nĩ aeration, ũndũ kĩũvĩtya mindo, na nutrients, na ĩla ĩngĩ nĩ drainage, ũndũ kĩw'ũ kĩũtheea. Ũvw'ana ta water retention, ũndũ kĩkwĩkalya kĩw'ũ. So, mũthanga ũsu wĩmbwaa wĩ complete. Wĩsaa ĩthĩa no ta kĩla section ya kethe drainage wĩ 100%. Wĩsaa ĩthĩa kĩw'ũ kyavika mũthanganĩ ũsu kĩnyw'a nesa, kyana kĩla kĩngĩ kĩtheea nthĩ vyũ. Okay. Alaka, kĩkalaa mũno. Kĩndũ kya kelĩ nĩ aeration, nzeve, ũndũ nzeve ĩkũlika. Wĩsaa ĩthĩa mũthanga ũsu bado ĩ loose in a way. Ana ndwĩma, ndwĩmbwa ndũ struggle mũno. Wĩsaa ĩthĩa kũu nzeve nĩkũlika mindonĩ mũthanganĩ waku kyaũ, o nesa, ĩteũsumbũa. Kĩndũ kya kĩngĩ nĩ water retention. Water retention. Mũthanga ũsu wĩiaa kĩw'ũ for long. Wĩsaa ĩthĩa mũũnda waku no ĩ moist, ana kũte mbua. So ndwĩsa ĩthĩa water retention yake yĩ high to an extent, ndwĩtinda ũng'ithĩtye kĩla ĩvinda. Na ĩndĩ kya mwiso nĩ composition ya nutrients, ya mbolea. Wĩsaa ĩthĩa mbolea, mũthanga ũsu ve ũndũ wĩmbwaa ũmbĩkĩte. Ngai nowe wĩsĩ, nye ndyĩsĩ. But wĩsaa ĩthĩa mbolea yonthe, waisya na wa yu ũthima, soil testing, wĩsaa ĩthĩa kĩla yĩna nutrients syonthe, potassium, nitrogen, calcium, phosphorus, mĩthanga, syĩndũ syonthe ila syendekaa mũthanganĩ wĩsaa ĩthĩa syĩvo. Okay. Ĩĩ. Twasyoka tũineenea silt, soil, na ĩndĩ tũyoka tũsisye ũndũ tũtonya kũsũvĩa mũthanga witũ ndũkakuwe wĩkale wĩ mũseo. Ĩĩ. Mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema, twĩ kũũ kwa Kũsenga, tyo? Ĩĩ, Kũsenga. Kũsenga Farm, na tũendee na ũneenea ĩũlũ wa mũthanga. Nĩtũthi, nĩtũkĩte ĩngĩ. Wasya wa mũĩmi. Mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩkwatie wĩ mũseo, nĩtwasyokethya. Nĩtawa Steven Mwema kĩlungunĩ kya Wasya wa Mũĩmi. Twĩ mũũndanĩ, tũendee na ũneenany'a ĩũlũ wa mũthanga. Nĩtwanena ĩũlũ wa sand soil, mũthanga wa kĩthangathĩ, loam soil, mũthanga ũla wa kawaida wĩ mũseo, mwiũ wa kũĩma, na clay soil, ũla ũtilĩkangaa, na nĩtwakũtavya ũndũ ũtonya correct mĩthanga ĩsu yonthe nĩ kenda kwĩsĩthya nĩyaũsavu nesa nĩwamina kũĩma. Silt. Ĩĩ. Kyu kĩsũngũ. Ĩĩ. Yu kyu nĩ kyaũ? Silt soil. Silt soil ĩmaanisha nĩ mostly mũthanga, ĩ wendaa kũndũ ũkesethĩa mũthanga ũilyĩ ta ũkavĩtwe tũmavila, lakini no mũthanga. Wĩ mavianĩ mostly. Mũthanga wĩ mwingĩ wĩtaethĩa wĩ mavianĩ, lakini no mũthanga mũseo. But wendaa ũkombea mũno, wĩmbwaa ndwenda ĩkala clay soil. But ti clay soil, wĩmbwaa wĩna tũmavila twingĩ. Ũkesethĩa nĩwavanda kĩndũ vaa, wenzanga wĩthĩe tũvila, lakini bado nĩ ve mũthanga. Yu siw'o yu twĩtaa silt soil. Silt nũtonya kwĩtha nĩ ũla ũdepositiawa nĩ ũndũ kĩw'ũ kyũkĩte. It's humus. Ĩ, ũndũ deposit, ĩla kĩw'ũ kĩkuĩte maybe kyakua mbolea kũndũ na tũvuti. Kũla kyoko deposit yu. Ĩ, ũmwe yu, ĩ, ũsu no part of silt soil. Ũsu no part of silt soil. Ĩ, nũndũ wĩsĩ ũsu wakua ũvulanĩtw'e kĩthangathĩ, ũvulanĩtw'e matũ, ũvulanĩtw'e ana loam soil. Ũla wakua na soil erosion, ũla waetwe vandũ, ũsu bado no silt soil. Ĩ. Ũsu wĩthaa ũvw'ana ta kwa kũĩma? Kwa kũĩma wĩmbwaa wĩ mũseo, lakini nĩwendaa ongela nutrients mũthanganĩ ũsu. Nĩkĩ? Nũndũ silt ĩmbwaa ĩ complete. Ningĩ ndwakua kwanza tũla twa kũũ ĩũlũ na tũmatũ. Ĩ, na tũmatũ, kĩla kĩndũ na biko loam, na wĩmbwaa na wĩna tũmavila, nũndũ ũvulanĩtye syĩndũ mbingĩ mũno. Wĩmbwaa wĩ mũseo kwa kũĩma. Lakini challenge wĩsaa ĩthĩa waĩma season ĩmwe, ĩla ĩngĩ kũkaema ua, ndwĩsaa ĩmĩkya kĩndũ kĩngĩ. So ĩkyo wendaa ũkongela kyaũ? Nutrients. Ĩkenda wĩthĩe, twasye wendaa ongelwa ũvũũ, ĩkenda wĩthĩe wĩmbwaa wĩ complete, nũndũ wĩthĩaa kĩw'ũ, ketha nĩ drainage yake, nĩ kĩseo. Yĩ perfect, nũndũ wĩna kĩthangathĩ, na wĩna kyaũ tũmavila, ũkesethĩa kĩw'ũ wang'ithya, kĩw'ũ kĩi alaka. Kĩndũ kya kelĩ nĩ, nũndũ kĩna mavia na kĩna mathangathĩ, nzeve yĩlika nesa mũthanganĩ waku, ũkesethĩa function ya soil yaku nĩ sawa. Water retention wĩsaa ĩthĩa nayo yĩ ĩũlũ, wĩna kĩthangathĩ, wĩna mavia, na wĩna kyaũ, wĩna shield ĩla nzeo, ĩla humus, ũkesa ĩthĩa kyaũ, kĩw'ũ retention yake yĩ ĩũlangũ. Na ĩndĩ nutrients, wĩsa ĩthĩa yĩna nutrient, lakini ti enough. Tondũ loam yĩmbwaa yĩna enough, wĩsa ĩthĩa no wĩme kĩla vandũ. Ĩĩ. Ve mũthanga ũũ nongĩ, nĩw'aa ũyĩtwa ta Kyũlũ, kũndũ kũla kwaĩ syĩma ino sya volcano, ila black something volcanic soil. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũsu nĩw'aa andũ masya nĩ mũseo vyũ, no ta wĩthaa wĩ mũseo mũno kũĩma. Ĩĩ. Ĩĩ, ũsu wĩ mũseo. Na bado no, I think no taw'o tũtonya bado wĩtwa in form of silt bado. No ũlike mindo category ya silt, but nĩ wĩtawa volcano soil. Nũndũ nĩ wa eruption ya volcano, nũndũ mavia mekie alĩ. So, wĩsa ĩthĩa mũthanga ũsu wĩna nutrients mbingĩ mũno kwanza na nzeo mũno sya, nũndũ wa, nĩsĩ umĩte nthĩ. Umĩte nthĩ wekywa ũlũ. Kuma ũlũ, kuma kwa mavia kwĩmbwa mena mwaki mwingĩ, na ĩndĩ kwĩthĩĩkya eruption ĩsu. Wĩsa ĩthĩa wĩna kĩndũ kĩtonya ũtuma mũthanga waku wĩmbwa wĩ fertile mũno wa ũvanda. Ĩĩ, nĩw'o mostly wĩ kũu Narok, o kũu, ĩĩ. Na kũya Kyũlũ, I believe. Kũya Kyũlũ, ĩĩ. Ĩĩ, kũla kwathanũkie volcano ĩsu. Ve mĩthanga, nature ya mĩthanga, ũkew'a mũthanga wa mũndũ no ta wĩna acid, ũla ũngĩ no ta wĩna base, kana no ta wĩna neutral. Ĩla andũ moka ũthima mũthanga makasisya pH yaw'o. Yu, ĩla tũneenea ĩũlũ wa syĩndũ isu, yo twĩmaanisha ata na twĩneenea kyaũ? Twĩneenea ĩũlũ wa acidity ya mũthanga waku, kana neutral ya mũthanga waku, kana mindo. Mũnyũ. Mũnyũ, kĩndũ sya ta mũnyũ, syĩndũ ta mineral, syĩndũ isu isyo itwĩmbaa tũisya mũthanganĩ waku. Ũkesa ĩthĩa mũthanga waku wĩna mũnyũ mwingĩ ũtonya ũtuma mũtĩ waku ndũma, kana ũtonya ũtuma mĩtĩ yaku ndĩsyaa nesa. Okay. So wendaa ĩsya ndũ balance mũthanga waku wĩilyĩ ata. Wĩna kĩwango kĩva kya mũnyũ, wĩna kĩwango kĩva kya nutrients, kana minerals ila sitonya situmaa mĩtĩ, kana plants, mĩmea yonthe ndĩkata, ndĩkala nesa, kana ndĩsyaa nesa, kana ndĩ na wĩli nesa vandũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mavinda maingĩ kwĩthĩa mũthanga wĩna acid mũno nĩ kũhusishwa na kũtũmĩa ĩla inorganic fertilizer, ino sya kũwa sya chemical. Nĩw'o, nĩw'o. Tasye naturally mũndũ atatũmĩte, ataĩsa ũtũmĩa fertilizer mũũndanĩ wake, no wĩse ĩthĩa wĩna pH ĩte nzeo, ũkesa ĩthĩa ti mũseo kwa kũĩma, kana isu fertilizer isu nĩsyo syetae acid peke yake? Ti fertilizer yonthe yetae acid peke yake. Ana wĩmĩle nĩwetae mindo acidity. Ata? Ana kĩw'ũ, kĩw'ũ nĩkĩetae acidity. Kwa tuelesye. Example, mĩmĩle nĩ kana ũkavanda mũtĩ ũũ wĩtawa eucalyptus mũũndanĩ waku. Eucalyptus naturally ĩthaa wĩ wĩva? Ũũ mũsandũkũ. Mũsandũkũ, wĩtawa, yes. Mũsandũkũ. Ũũ wĩw'aa ũnusaa kĩw'ũ kingĩ. Ũsu naturally nũete mindo acidic mũũndanĩ waku. Nũndũ wa matũ, matũ maimbwaa me maseo, membwaa me acidic. So naturally waete acidity mũũndanĩ waku. Ve mĩtĩ ĩyo ĩngĩ tofauti ũtonya ũvanda, ũkesa ĩthĩa nĩyaete kyaũ? Acidic mũũndanĩ waku. Okay. Kwoou ũsu wĩ wĩmi wa mĩtĩ. Okay? Ve kĩndũ kĩngĩ ta kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩla kĩsĩlĩte kambunĩnĩ. Nĩwĩsĩ ve kambuni siendaa, siseũvasya minerals. Ũkesa ĩthĩa kĩndũ ta lead, ve mineral tofauti ila syumaa kambunĩnĩ. Na syĩsĩlaa kĩw'ũnĩ. Nĩwĩsĩ maumasya madipoti ya kĩw'ũnĩ. So minerals isu syoka syoka mũthanganĩ waku, syongeleelaa kyaũ? Acidity mũũndanĩ waku. Ũkesa ĩthĩa mũũnda waku ndwĩ acid, lakini waetewe acid. Ĩĩ. So mũũnda ũla mũseo wa kũĩma nĩ ũla ũvw'ana ata? Mũũnda ũla mũseo wa kũĩma nĩ ũla wĩ neutral. Okay. Yu lakini kũkaa na kũthima mũũnda waku ũkaisya ũilyĩ ata. Although ve matunda kana mĩthemba ya mĩtunda ĩla ĩtonya ũnawili nesa vandũ ve acidic soil, na ve vandũ ve neutral, na vandũ ve base. So, ve, lakini yu ũmanyaa wathima mũthanga waku, ũtathimĩte ndũmanya. Ĩĩ. So wendaa ũmanya mũthanga wakwa nĩ acidic. Ketha nĩ acidic, ve mũmea nĩtavanda acidic soil. Lakini bado ve nzĩa ũtonya control. Lakini mindo, range ya acidic soil from 1 to 5, 1 to 4, 1 to 4 years, isu imbwa ĩ acidic soil. Range, ratio ya 1 to 4 imbwa ĩ acidic soil. But from 5 to 7, simbwa yu neutral. Na ĩndĩ from 7 kwambata to 8, 9 pau, wĩsaĩthĩa nĩ neutral. Mũthanga waku nĩ basic, wĩthĩa nĩ basic, okay? So, wenda isya mũthanga waku, yu mĩtunda mbingĩ na mĩmea mbingĩ ĩnawilĩaa nesa vaa ve neutral. Mbingĩ mũno. Kuma 5.5 to something to 7. Pau mĩthanga mbingĩ yu yelembwa, range ĩsu yo imbwa yĩ nzeo ya mĩmea. Inorganic fertilizer kana ino sya chemical, mbolea fertilizer isu, ichangia ata syĩndũnĩ isu sya pH ya mũthanga? Mĩthanga mbingĩ ya andũ before mambĩĩsye ũtũmĩa, nũndũ fertilizer syambĩĩsye ũtũmĩwa in 1960s. Nĩw'o andũ mambĩĩsye ũmanya fertilizer na mambĩĩsye ũtũmĩa. So ndwĩsya research ĩla yĩkĩtwe nĩ kana andũ matũmĩte DAP mũno. Mũthanga ũũ wĩtawa, mindo fertilizer wĩtawa DAP. The ammonium phosphate. Yes, ammonium phosphate. Wĩsaa ĩthĩa kĩla ĩvanda, lazima wongele. Okay? Twasye yĩĩ wekie ĩkunia 1. Next season ũtekĩte ĩkunia 1 na kakwota, ndwĩsa ũketha ũndũ ũnakethie. Nĩkĩ? Nũndũ yenda more, yenda mwingĩ. Na ũndũ wendeea na ũtũmĩa mwingĩ, nĩw'o yu wambĩĩsya kata ananga mũthanga waku. Okay. Wendeea na acidify mũthanga waku. Wĩsaĩthĩa mũthanga wĩ acid, wĩsaĩthĩa na vaika nene tũla tũmũdudu tũnini twĩkalaa mũthanganĩ, wĩsaĩthĩa vai kamwe kekalaa mũthanganĩ. Okay. So wĩsaĩthĩa ĩwathũkya mũthanga waku to extent kana wekĩa na mulch mũthanganĩ waku. Nona ũndũ mulch ĩtonya ĩkalĩ, ũiwe tũmũmea alaka ĩkatetheka. ĩkatw'ĩka mũthanga, wĩsaa ĩthĩa ndĩkau alaka. Ĩĩ. So ammonia, ĩsu DAP wĩthĩa ammonia nĩ acidic, ĩĩ, na pia ĩ phosphorus ĩsu ĩvu no acidic. Watũmĩa mũno. Ĩĩ. Ũtatũmĩte mũno nĩ it's okay. Ĩĩ. Lakini watũmĩa mũno, ĩndĩ wendee na ũtũmĩa. Na nĩwĩsĩ nakwĩa wendee wongeleele. Watũmĩa ĩkunia yĩmwe mwaka ũũ, next year ũkembwa ndũtũmĩa makunia elĩ na kĩndũ. Ĩĩ. Ĩkenda ũkwate sawa ũsyao ũla wakwatie ĩvinda ya mbee. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũtonya ũcorrect ata kĩu? Ũndũ kĩtonya ũcorrectiwa nĩ andũ kũeka ũtũmĩa fertilizer, lakini ĩkue ĩvinda. Okay? Kĩndũ kya mbee nĩ kana watila, twasye ta mbemba, wĩmaa mbemba, wĩmĩte mbemba. Watila mbemba isu syonthe, ũthũku wa aĩmi aingĩ twĩkaa mavia asu onthe ũtwaĩaa kyaũ? Ng'ombe. Lakini mavia asu onthe ũkatiwa vu mũũndanĩ, ũkatilanga tũlungu tũnini, andũ tia vu mũũndanĩ, na ndũka ũvande ĩngĩ. Wĩsaa ĩthĩe ĩwatetheesya mũthanga waku endeea na kyaũ? Kwambĩĩsya ĩsaũvya ĩngĩ, o, okay, mbola mbola. So, twanangiwe nũndũ wa ũtia humus, okay, kana ũnou mũũndanĩ, tũkatwaĩa indo sitũ. Ve kĩndũ nĩw'aa, sijui mũndũ ũtonya kũka kwĩta ĩmwe, kwĩta. Oh, ĩĩ, ve kĩndũ kĩngĩ. Lakini kĩu ti kũ control. Kĩkatũnga ĩndĩ mũthanga yu, kĩkaumya acidic. Ĩĩ. Kĩndũ kĩthaa kĩ, ndĩsĩ nĩ white. Slime kana kyaũ? Yĩtawa lime. Lime, yes. Yĩtawa lime. Ĩĩ. So, yu challenge ya lime nĩ kĩndũ kĩmwe, kĩkĩtaa neutralize. Ĩĩ. Kĩminaa ũ thĩna. Ĩĩ. Na kĩa neutralize mũthanga ndwatw'ĩka yu neutral ũndũ. Ĩĩ, watw'ĩka neutral, lakini in time ndũsyoka ĩngĩ acidic. Ĩĩ. So the best thing nĩ kũete kyaũ, ĩĩ, kwĩkĩa, kũtũnga kĩla waumya mũũndanĩ, tũnga ũnou ũsu vau, ĩĩ, mũũndanĩ waku. Okay. Ketha andũ no meke a lot of mulch mũũndanĩ yoo, ĩĩ, no tũtonya ũ rectify kĩu. Atũyeseka ũtũmĩa fertilizer. Nũndũ tene ko twatũmĩa fertilizer, na ĩtwa harvestia nesa. Ĩĩ. Ĩĩ. One of the things ila we mwene wĩkĩte nĩ maũndũ ma management ya mũthanga, soil, nũndũ vaa wĩmĩte na kũ understand mĩthanga. Kuma wambĩĩa ũ manage mũthanga waku na kũũsũvĩa, nĩwonete kwĩna change nthĩnĩ wa yield kana ngetha ĩla ũkumya? Ndi change, nũndũ ĩna change kweka ũtũmĩa fertilizer. Ĩnatũmĩa fertilizer ndyambĩĩa, lakini noka nakola. The honest truth, namina ũkola ũu for 2 years, nĩwethĩa production yakwa nĩ very low. Wĩsaa ĩthĩa nĩyatheea pyũ. Nũndũ na focusĩte na kũ build soil nye, na focusĩte na kũseũvya mũthanga wakwa mbola, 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 mbola. So, nũndũ na focusĩte na mũthanga, ndyew'aa nĩ mũvinyĩĩe mũno. Lakini mũndũ wĩ biasharanĩ elembwa wavinyĩĩwa vyũ. Myaka 2, weteelete ũkethĩa ngetha nĩyatheea vyũ. Wĩsaa ĩthĩa nĩ wavinyĩĩwa mũno. But now, wambĩĩsya ũseũvya mũthanga waku, ndũkola fertilizer, it will take time. The honest truth nĩ kana nĩkũkua ĩvinda ĩkenda ũseũvye mũthanga waku ũsyoke vala waĩ. So, nĩ possible no ĩchenjiwe, lakini ĩkua time. Lakini ithyĩ twambĩĩsye na kwĩkĩa lime. Kwĩkĩa lime, wĩkĩa lime ũkongela kĩla season, ũkethĩa nĩwĩkĩa lime, ũkola. Nũndũ lime ĩtetheesya kũola acid, acidity. Wekĩa lime ya control na ĩndĩ ndyongela mulching mũthanga wakwa w'onthe. Wekĩa mulching, ndwĩsethĩa tũ microorganism tũla wooaĩte, tũla twatũtetheeasya kũvĩndũa mũthanga waku ĩkenda wĩmbwe wĩ fertile, nĩtwambĩĩsya ũsyoka mũũndanĩ o mbola, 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 mbola. Mbika ĩndĩ yambĩĩsya ũka peak ĩngĩ, ya masyao masyoka kawaida. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ no atũmĩe fertilizer ya ndukanĩ ate kũ affect mũthanga? Fertilizer ya ndukanĩ ũte affect mũthanga. Ĩĩ, no ũtũmĩe, lakini in ratios. Okay? Ndũkatinde kwĩkĩa. Example, ketha wĩkĩa, yu challenge ya fertilizer ya ndukanĩ nĩ kĩndũ kĩmwe, kwenda ongeleela zaidi. Ũndũ wongeleela zaidi, twasye ketha ũnatũmĩa ĩkunia 1, ai wongele ĩkunia 1 na nusu, ĩwambĩĩsya ananga mũthanga. Lakini ketha no wĩkĩe ĩkunia o 1 ũndũ ũnekĩaa ĩkunia 1, na ndwongela yu syĩndũ ingĩ sitonya ũendeea na ũseũvya mũthanga waku, no wĩtethye ũkesethĩa no watũmĩa fertilizer na ĩwatũmĩa kyaũ, syĩndũ ila sya ũtetheesya mũthanga waku, ĩkenda production yaku ndĩkae ĩmwe ta yakwa ũndũ twekie. Na no ũtũmĩe mbolea, ũkakwata maseo ala ũtonya, ũkatũmĩa ĩ mbolea vũno wa mũsyĩ, ũkakwata mazao ala ũtonya kũkwata ũtũmĩĩte fertilizer wa sokoni. Ĩĩ, no ũtũmĩe, lakini watũmĩa ĩla yĩtawa compost. Ĩĩ. Ĩĩ ya ng'ombe, ketha nĩ ĩla fine, ĩ sawa. Lakini ĩĩ ĩngĩ ĩna ma particle manene pyũ, nĩĩkuaa time kũ decompose ĩkenda ũnenge kyaũ masyao asu. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ wenda ũneenany'a naku atonya kũkwata ata? Mũndũ wenda ũneenany'a naitũ nĩ kũtũmĩa social media sitũ. Ĩĩ. Ila nĩ J Kusenga Farm, J na Kusenga Farm, twĩ Facebook, twĩ Instagram, twĩ Twitter, twĩ LinkedIn, na twĩ o YouTube. O vala twendeeaa na ũsomethya aĩmi kĩla mũthenya. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũneena naitũ. Na karibu sana. Okay. Mwendwa mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.